Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Jo, jetzt gucke mer uns mal hier in Theta, net in Theta, in Delta weiter um. Noch Theta wolle mer jo erscht mal. Awwer mir sin jetzt in Delta gstrandet. Ah, der kleine Kumpel kummt wieder. Ach ja. Un en annere Roboter is hier aa noch unnerwegs. Was des allerdings für einer is, weeß ich noch net. Mhm. Aha. Njam, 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 njam. Oh, do flimmert's ach gewaltig. Ich glaab, der is von denne Wow-Gschwüre wohl uffgfresse worre. Des hier könnt e Landeplattform sei. Ah, do is ach noch jemand gschmatzt worre. Ah, der Herr ohne Gsicht. Lecker. Okay, des scheint uff jeden Fall net so gut für uns zu sei. Ja, was is dann, kleiner Kumpel? Ha? Was is dann? Ich weeß ach gar net, ob uns grad unser Lämpel irgendwas bringt. Ich seh's nämlich ach grad net. Do is irgendwas. Okay. Ah, Bedienkonsole. Awwer Moment, bevor ich die benutz, jetzt will ich des äfach mal rausfinne. Was bist du für einer? Bist du en Böser? Bist du en Guter? Hell of a day, am I right? Can't believe how much I'm sweating. Es is en Beseelter. Hey, un ich kann mit dir spreche. Hey, could you maybe help? I need to get to Theta. Make yourself useful. Ja. Listen. Don't stand there. You know better than that. Hey, you. Make yourself useful. Okay. Des is also ach en... You put in a good word for me? Der scheint ach in seiner Arbeitsroutine drin zu sei. I'm just messing with you. Okay. Do kumm ich ach net durch. Kumpel? Kumpel? Super. Okay, also do kumm ich anscheinend ach net durch. Un zu dem kann ich net vordringe, weil der wahrscheinlich in seiner Arbeitsroutine drin is un sich immer noch für en Mensch hält. Awwer er is wenigstens net aggressiv, des is schun mal gut. Gut zu wisse. Ich wollt's jetzt äfach mal rausfinne, weil in seiner Näh hat mer nix gflimmert. Un okay. Des scheint wohl net so viel zu bringe. Des Licht werd agemacht, glaab ich, oder? Un jetzt? Jetzt is es aus. Okay. Oh, do is wieder so en Kaputter. Ja, nochmal so en netter Herr ohne Gsicht. Ja, fasse mer mal uff sein verschmorte Deez un gucke mal, was mer dann für schöne Erinnerunge freigeschaltet kriegen. You saw that, right? You saw Akers fucking injecting that shit into them? He got me pretty bad. I think I made it worse pulling away. I can feel it bleeding out. Can you see him? Fuck. He got on the Zeppelin. He's going back to Theta. We have to warn them. Ach was. Good luck with that. The platform radio is dead. Remember? The Lumar Annex should work. It has to. Yeah. You go. I'm not gonna make it. I'm just not. Come on, Evans. We have to warn them. Come on. Ach was. Der Akers-Scheißkerl, der hat die Leut mit irgendwas infiziert, vielleicht mit dem Wow, mer weeß es net. Un hat die dann alle noch Theta evakuiere losse un is selwer hier gebliwwe. Un dann wahnsinnig worre un vielleicht war der der Augenpopler von Delta, den mer in de letschte Episod getroffe hän, de Sauron. Igitt. Okay, Zeppelin-Kontrolle, Remote. Remote Access denied. Okay. Fuck you, Akers. Okay. Auf Log zugreifen, das is de Log Nachrichten. En Entwurf nur an Strasky Theta. Betreff Zepp. Also Zeppelin wahrscheinlich. Akers zieht hier irgendeinen blöden Scheiß ab. Gerade hat er den Zeppelin zurück nach Theta gelenkt. Lasst ihn nicht andocken. Zieht ihn verdammt noch mal aus dem Verkehr. Un das hat Theta nie erreicht. Scheiße. Ich befürcht, in Theta werre mer dann ach e böse Überraschung erlewe. Vielleicht sin do immer noch infizierte Leut unterwegs. Also Theta werd uff jeden Fall kä Zuckerschlecke. Brandon, did you move the Carthage casing? Ich hoff, der werd net aggressiv uns gegenüber oder so. Do war ich grad ewe drin, ja. Okay. Hab ich dann alles hier gemacht? Bin ich jetzt emol im Kreis geloffe? Renne mer doch grad mol rum. Ja, ich glaub, mir hän alles gemacht. Do war mer schon. In dem Ding war mer ach drin, oder? Nee. Kumpel? Kumpel? Ah, nee, das war das Ding, was mer gar net uffmache wollten. Okay. Da war doch noch e Konsole. Okay. Eine Konsole. Transport, Zeppelin, Antenne und Funk. Transport. Fehlfunktion, Heimatzusaat von Phi. Rahmenkomponenten nach Lambda, Pascal-Geschosshülse nach Theta, Rumpf von Lambda, Archehülle nach Phi. Moto hier. Es ging noch Phi. Delta-Evakuierung nach Theta, Komorebi-Vermessungsgruppe von Theta und spezifiziert nach Theta. Zeppeline. 049 Zeppelin. Linkverbindung nicht herstellbar, Status inaktiv, Transport anfordern, Linkverbindung nicht herstellbar, Zeppelin 840. Ach net, ach net. Zeppelin 216. Nee, dasselbe. Okay, hoppla. Moment. Antenne. Signalstärke nix. Ah, 049 is Theta. Okay. Also den brauche mer. Transportposition verloren, Antenne manuell einstellen. Okay, Funk. Defekter Audiopuffer, Daten, Dateien wiederherstellen, natürlich. Natürlich will ich das. Zwo Dateien wiederhergestellt. 14.08.2103. Strasky, you can see the Zeppelin now. Good. Sorry about the mess. Without the positioning system, the Zeps just keep losing their set routes. Volchek did say that you could have fixed it on your side by rejigging the antenna. Guess it doesn't matter now. Are all of you coming? No, just me, Goy, and Creer. Akers is set on being a stubborn old man. All right. See you soon, Brandon. Happy evac. Okay. Peter, can you hear me? I hear you, Terry. I mean, Mr. Akers, sir. I've changed my mind. I would like to come to Theta. Let Delta sleep. Of course. Wow. Honestly, didn't expect to hear from you again. Also erscht noch de Weihnachtsmail. Since you checked in. We have a few divers in a Zeppelin surveying Lambda at the moment. I'll just make sure they pick you up when they're done. Thank you for the warning. I'll make sure they feel welcome. Okay. Okay. See you when you get here. Okay, der is wahnsinnig worre, als die im August weg waren. Hat die, die noch do waren, im August infiziert. Tja, großartig. Und is dann mit einer infiziert oder mit einer Infektion unterwegs gewese. Na wunderbar. Jetzt muss ich nur noch wisse, wo war dann die Antenne nochmal? Moment, die war doch... War die net hier irgendwo in der Nähe? Beim Augenkerl gegenüber war's. Müsste dann hier sei, oder? Ja. Okay, 049 brauche ma. Das war die gelbe Richtung, wenn mich net alles täuscht. Ah ja, do hinne dreht se sich ach. Ich seh se schon. Okay, das is die Richtung. Kein Signal. Kein Signal. Kein Signal. Kein Signal. Frustrierend, wenn hier alles vor die Hunde geht. Ah, Linkverbindung hergestellt. 049, das is der, den wir brauchen. Okay. Hi, Kumpel. 049. 049, dann müsse ma dort hier. Und wieder auf 049 ausrichte. Zeppeline 049. Echo. Na, erreiche ma jetzt irgendwas? Transport active. Unspecified cargo. Okay. Transport anfordern. Ankommend. Zeppelin's on its way. Better get ready. Obwohl er inaktiv is. Warum auch immer. Moment, die Zeppelin-Plattform war hier. Genau, bei dene Kadaver war das. That's definitely the Zeppelin. Ui, das is er. Boah, heut hängt ma aber echt de Bart häufig in die Gosch, muss ich sage. Okay. Super. Perfekt. Da könne mer jetzt ach weitergehe. War wahrscheinlich hier nur kurz die Ruhepause. Do is noch e Kischt. Na? Geht net uff. Ja, ich weeß, Omnitool und so, awwer ich mag mich erscht mol nochmol hier bei denne Konsole umgucke. Do is nix. Und do noch fett uff'm Kadaver gelandet, ach net schlecht. Na gut. Calm down, we're safe. Oh, it's really disconcerting popping in and out of existence like that. Where are we now? Delta, at least that's what you said before the crash. Oh, right. Of course. Is this a Zeppelin? Appropriately named. You think it can get us to Theta? It's a cargo transport. They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttles. I'm sure it can carry us. Okay. Why won't it work? Come on. Oh, the tool chip is bust. Isn't that part of the Omnitool? Look who's been paying attention. I had to deal with that back at Upsilon. Then you know how it works. We need to get a new tool chip and switch it. Na toll. Care to point me in the direction of the closest tool chip storage? I think it would be easier to just take one from a robot. Was? What? Just knock a robot over the head and steal their chips? The toolbox over there says it has a stun baton. You could use that. Come on, I don't want to hurt anyone. Isn't this a bit much? It's just a robot, Simon. We're just robots. Sort of. I'll get us the chip. Okay, jetzt hat er zumindest mol gesagt, wir sind Roboter. Das war jetzt mol en großer Tipp. Weeß er selber schon, dass er en Roboter is? I feel awful. The robots only appear intelligent. They're much more like dogs than humans. I wouldn't hit a dog. Ja, ewe. Sorry, poor choice of words. I don't want to hurt anything. Well, we need a tool chip or we're stuck here. Take the stun baton from the box I opened and hunt down a robot with a working tool chip. Oh Mann. Scheiße. Jetzt hämmer awwer wenigstens e Waffe, oder? Yeah! Waffe. Okay, ich würd sage, ich guck erscht mol bei denne kaputte Einheite, ob mer do net eventuell einer besorge könnten. Also, Moment. Nee, nee, nee. Awwer wenn's einer von denne, in Anführungszeiche, Lebende oder von denne Aktive sei muss, dann tät ich eher noch sage, ich mach den Klenne platt, weil der hier, der hat menschliche Intelligenz druff. Das mach ich bestimmt net. Das mach ich ganz bestimmt net. Das wär, Man, you can really tell when Astrid is off platform. Das wär jo, als würd ich en Artgenosse umbringe. Das wär, als würd ich en annere Mensch umbringe. Also das losse mer jetzt erscht mol wirklich sei. Wenn, dann muss halt der klenne Helferroboter dra glaawe. Das tut mer sehr leed, weil der uns aa wirklich geholfe hat. Awwer das kann ich net bringe. Ich kann net bringe, irgenden annere Mensch hier abzumurkse. Das wär wirklich bestialisch. Deswege mag ich erscht jetzt mol gucke, ob ich net eventuell bei denne Kaputte was berge kann. Die waren doch hier irgendwo, oder? Ich wieder mol Orientierung, großartig. Orientierung und ich, wir sind die besten Freunde, nicht. Irgendwie hab ich das Gefühl, ich renn hier im Kreis rum. Ja, toll, jetzt bin ich wieder dort. Moment, das war awwer hier irgendwo in der Nähe, oder? Von dort hab ich die Antenne benutzt. Jetzt find ich nimmi zurück. Scheiße. Ja. Jetzt find ich hier nie wieder zurück. Scheiße. War's hier zufällig? Awwer wenn der en Roboter is, warum schnauft der dann wie e Wildsau beim Renne? Ich mein, er braucht's ja eigentlich gar nimmi, ne? Generell atme. Ja, wo war dann das? Wo war dann die Plattform mit denne kaputte Roboter? Scheiße, ich glaub, die find ich nimmi. Ah. Was is dann mit dir? Hast du vielleicht einer in dir drin? Nee. Sieht net so aus. Oh nee, Mann. Biet dich net schon so a, Klenner. Hör uff, dei Lewe opfern zu wolle. Aber wenn nix anderes übrig bleibt, ja. Na gut. Ich glaub, das find ich jetzt echt nimmi. Moment, von dort bin ich doch ursprünglich kumme, oder? War das net hier irgendwo in der Nähe? Wo mein kaputtes Shuttle war. It's a long drop. Oh. Hoppla, ja, do sollt ich vielleicht net hiegehe. Oh, Mann. Scheiße. Kacke. Scheiße. Muss wohl sei. Muss wohl wirklich sei. Oh, is das bitter. Hass mich deswege bitte net. Kleiner Kerl. Okay, dann gehn mer halt wieder zurück zur Station und erledigen dort unsern kleine Kumpel, weil ganz ohne Scheiß, oder so Krabbe erschtmal schocke. Ich hätt jetzt Bock auf Krabbesalat. Ah, is es des? Is es des hier? Ja, do is es, do is es. Okay, könne mer uns jetzt bei denne kleine Kumpels bediene? Hän die en Werkzeugchip? Ja, die hän doch bestimmt noch einer, oder? Oh nee, die hän kenner. Do is e Klappe uff, oder? Nee. Die hän kenner. Der do? Nee. Scheiße, die hän kenner. Sorry, es tut mer leid. Ah, come on. Oh, es tut mir leid, es tut mir leid. Liebe mich. Hass mich net, liebe mich. Scheiße. Sorry. Jetzt erreich ich en nimmi. Oh Gott. Oh nee, dass der noch so en schreckliche Todeskampf dann jetzt hat. Huch. Wo is er denn jetzt hie? Grafikfehler oder? Oh nee, Grafikfehler oder irgendwas. Scheiße. Wo is er dann jetzt gelandt? Fuck, das scheint irgendein Fehler im System hier zu sei. Oder im Spiel zu sei, irgendein Bug oder sowas. Kacke. Jetzt hab ich den kleine Kerl grad vor umme abgemurkst. Sei leblose Hülle liegt hier net irgendwo rum, ne? Scheiße. Kann ich das irgendwie nochmal? Nee. Neulade geht anscheinend aa net. Fuck. Mei Waff hab ich jetzt aber aa nimmi, oder? Kacke. Moment, dann geh ich mal zu der Station hier wieder. Vielleicht liegt er ja zufällig dort. Irgendwas wimmert zum Erbar... Ach, do is er, do is er. Okay, das war en Fehler im Spiel anscheinend, aber ich muss net noch den annere abmurkse. Okay, dann. This works. Sorry, Kumpel. Sorry. Das war echt net gewollt. Ich hätt dich ja am liebschte am Lewe gelosst, Kleiner, aber besser en normaler Roboter als en Beseelter. Ich weeß, wo zieh mer hier die Grenze, wenn mer die Roboter abmurksen und die mit der Seeledateie, mit der Persönlichkeit, mit der Gehirnscans in Ruh lossen. Aber besser der, der net kommuniziere kann und nur e Maschine is, als e Maschine mit Bewusstsein. Wann ist ein Mensch ein Mensch? Da, da, da. Okay, alter raus, neuer rei. Thanks, Simon. Don't be mad, okay? We really needed that chip. We'd be stuck here. Ja, so spielt's Lewe. Did you do it? Kill a robot like that? I get attached to them too. I'm not a monster. But in this case, it had to be done. Ja, leider. Is there a difference between them? I went for the small one. No, not a Kate. Those are so cute. Oh Mann. Don't worry. They're dumber than rocks. You're the worst. It's just beginning to sink in. I mean, really sink in. I'm a robot. Ach was. Didn't we cover this already? Guess I've known ever since I woke up at Upsilon. I just keep suppressing it. Like my brain doesn't want me to think about it. Ach. It's really getting hard not to think about it. Yeah. Could you maybe hit that switch over there so we could get moving? Oh, yeah, sure. Okay, ja, krasser Scheiß. Jetzt wurd's gesagt, tatsächlich, er is en Roboter und sei Hirn scheint's auszublende. Okay. Wow. Also wir sind tatsächlich ach en Roboter mit Gehirnscan drin, mit Seele drin. Aber scheint net in so einer Routine zu sei wie die annere Bewohner hier. Das is krass. Hypothese bestätigt, er is en Roboter mit Gehirnscan drin. Wow. Aber ich deet sage, ihr liebe Leit, bevor ma hier de Schalter umlegen, mach ich an derer Stell hier en Cut. Und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.